Вай элчано дийцина-кх вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сахьихь Муслим чохь деана долчу хьадисехь: «من رأى منكم منكرا فليغيره بيده». Шуна цхьана хьарам хӀума гича, АллахӀ реза воцуш, Ӏеса хӀума шайна гича, шен куьйга сацадойла и, шен куьйга хуьйцийла цо и, боху пайхамар. «فإن لم يستطع فبلسانه», шен тӀаккха ницкъ ца кхачахь, шен куьйга сацо и ницкъ ца кхачахь, шен маттаца сацадойла цо и. Хаза аьлла, шога аьлла, шен маттаца а сацадойла цо и, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فإن لم يستطع فبقلبه», тӀаккха а шен ницкъ ца кхачахь, дагца ца дезаш мукъана а Ӏойла иза, шен ницкъ кхачахьара ша и сацор ма дара аьлла. «وذلك أضعف الإيمان», и шен дагца ца дезаш Ӏар, и ийманах лахара дакъа а ду шуна, боху пайхамар. Иштта аьлла-кх цо Сахьихь Тирмизи чохь деана долчу хьадисехь: «والذي نفسي بيده», сайн дегӀ карахь долуш волчунца дуй ма бу ас, «لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر». Аша диканиг де эр ма ду, вониг ма де эр ма ду, «أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه». Аша диканиг де ца алахь, вониг ма де ца алахь, АллахӀ Дала Ӏазап лур ма ду шуна массарна а цхьатерра. «ثم تدعونه فلا يستجيب لكم». Цу тӀаккха аша АллахӀе доӀанаш а деш, АллахӀ Дала шуна жоп а ца луш. АллахӀ Дала неӀалт ма аьлла бану Исраил шех керстанал динчарна. АллахӀ ма боху, Ӏазза ва Джалла: «كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون». Уьш бара-кх хьуна, хьарам хӀума ма де ма ца алара цара, бакъволла ма вон Ӏамал ю-кх, ма вон хӀума ду-кх цара динарг, боху АллахӀ Дала. Иштта ма боху АллахӀ вай уммат хьокъехь, Ӏазза ва Джалла: «كنتم خير أمة أخرجت للناس». Шу хили-кх, шу ду-кх ша кхоьллина умматех уггаре дика уммат. «تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله». Диканиг де олу аша, вониг ма де олу-кх аша, АллахӀ Деле ийман диллина, АллахӀах тешаш уммат ду-кх шу, ма боху АллахӀ Дала.